Ministériu Edukasaun sei koloka profesór bolsa kandidatu ne'ebé pasa iha teste hamutuk 568 ba munisípiu. Tersa-feira, loron 30 fulan Abríl tinan ne'e, Ministériu Edukasaun liuhusi Diretór Jerál no Diretór Rekursus Umanus Ministériu Edukasaun hala'o enkontru ho Diretór Edukasaun Munisipál no Superintendente Munisípiu sira iha sala enkontru Ministériu Edukasaun Vila Verde, Dili. Diretór Rekursu Umanu Ministériu Edukasaun, Anita Tavares, informa enkontru ida-ne'e atu prepara ba kolokasaun profesór sira ne'ebé foin daudauk pasa iha teste bolsa kandidatu ba kada munisípiu. I urjentemente sei halo preparasaun fali kalendáriu, no halo revizaun ba iha preparasaun sira-ne'e para atu nune'e ita bele loke. Maibé antes ne'e ita tenke halo kolokasaun uluk ba iha profesór sira ne'ebé ke liu ona. Tanba ne'e mak urjentemente servisu ida-ne'e ita la'o ba oin, i ohin hanesan señór Diretór Jerál hatete katak segunda-feira ami tenke simu hotu ona. Para atu nune'e haree kolokasaun ne'e urjentemente. Para atu nune'e ita bele ba fali iha preparasaun ba iha segunda volta ba iha teste bolsa de kandidatura ne'ebé ke ita sei loke fila fali. 78 pessoas, pois sai ita bele. Sin, iha 77 pessoas ne'ebé ke pasa ba iha vaga rua. Ida-ne'e sira ita sei fó oportunidade para atu bele, ami husi rekursus umanus sei servisu ida-ne'e para atu tuir lei katak sira iha direitu para atu hili. Hili, depois kolokasaun ne'e sira prontu atu koloka ba ne'ebé de'it. Maibé ba área ne'ebé ke nia liu rua, ami sei kontaktu sira para atu sira bele hili ba iha área ne'ebé ke sira tuir rua ne'e. Ida-ne'e para atu nune'e ita iha por volta de 491. 31. Enkuantu ba kolokasaun ida-ne'e, presiza halo diskusaun, tanba tenke bazeia ba kuadru pesoál ne'ebé mak ministériu iha ona. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.